Yes, so my country people, I greet you now. Chelsea 2 and Bournemouth 1. We get Oga Hope wey be ogbonge person make come tell us how he see him team performance. Oga Hope, 3 point na the Blues finish the season with, and the Blues qualify for Europe football next season for the Europa League. How you see your team performance today for the last day of the season? If we talk of last day of the season, you know say na since after Arsenal beat us, na we pick up form. And since then, come reach today, wey the season end, we no lose any match again. I just happy for them. Say they pick up all their 3 points. If you could remember the year of Antonio Conte, na same that Arsenal wey beat us 4-0. From that 4-0, Chelsea no lose that, we carry the trophy. This season again, e come be say we come pick up late. Well, I go give the boys the kudo, both the coach. They try from 12 position, come end up 6th position, and qualify for UEFA Europa. Wey be say na wetin I been dey tell you say, at the end of the day, we go end up UEFA Europa. If worse come to worse, say we no end for UEFA Europa, we fit end for Conference League. But God come make am say we go end for UEFA Europa. So the boys, they no disappoint me at all. Na young boys, and they play like young boys. Before, when the game starts, e just be like say they no understand themselves. The players and the coaches, they no understand themselves. At the end of the season, they pick up their mojo from where they keep am last season. Come again towards the ending. They come play wetin they play, wey carry them go this position. I give them kudos. So now, which Chelsea player be your man of the match for today performance? This is your man of the match for Chelsea player. Well, if I say man of the match, all of them try. And at the end of the day, Cucurella was everywhere. Cole Palmer was everywhere. Who again? Between Cole Palmer, for me, I go take am if no be say na the injury. I pick up Moses Caicedo as man of the match for me for this today's match. So, but you as a Chelsea fan now, the season don end. How you go rate your club season if you wan rate am from 1 to 10? So I go say make I rate Chelsea from 1 to 10. I go give my team say na 4 over 10. And if you say 4 over 10, you know say na fail. So 4 over 10 because they no quick pick up their strength. You understand? So I go rate am 4 over 10. So, but what do you think about the manager, Mauricio Pochettino? 6th place finish, you don rate the season 4 over 10, and 4 over 10 normally no reach half mark. That one na fail. How you see the work wey Mauricio Pochettino dey do? And you as a Chelsea fan, you want make e still be Chelsea manager next season? Well, if we say Chelsea manager next season, the decision no dey for our hand, wey be the fans. We go only dey talk wetin we see for the pattern of him coaching. You understand? Then the other one na for the owners to say, we want am like this, make him continue or make him no continue. For me, for wetin he don play, remember say this one na him first season. You understand? And he come inherit young players wey e be say he dey try to blend together. And e come be like say he come dey find him boots at the end of the season, come blend them the way he fit blend them for them to play. And they try play wetin they suppose play, come end up where they end up this season. So I pray say make the owners, make they give am more time. You understand? If he continue like this, say first and second or third match, if the season don start, if he continue like this, make they give am the chance, make him run up him contract, see whether he go fit make am. He try from 12 position get us to 6 position. E no easy. E get people wey face us dey that place. Na there I dey dey, we dey 12, 12, 12, 12. Call the people name. The people, Man U now. Make I, na Man U people now. You know say the beginning of the season, anything happen. Man U fans dey tell us say, where are they for the table? Where are they for the table? We dey 12 position. We win, we lose. Na 12 position. Now, how far? No be how well again, na how far? How far now be say that 6 position wey they dey since April wey we dey struggle dey come. They dey that 6 position, we go enter the 6 position, push them go 8 position. Baba, e no easy. In fact, I give Pochettino kudos with the players. They try towards the ending of the season. So I give them kudos. So, but summer transfer window go still open. You as Chelsea fan, how many players you think say Chelsea need when you think say maybe the club need to buy come wey go make una team strong, boy for ground? My brother, if we dey talk of people wey be say I wan make Chelsea buy, look Chelsea, we dey play say na we dey keep the clean sheet. Na who be the, that is how I go take put am now say the most strongest in defense in EPL. That year. That year, you understand? Now, if you watch wetin play out this period, na error from the defenders. And now, when you watch the back line, na young young players na im dey there. Thiago Silva, today he don tell us bye bye. Who don tell am bye bye? Chalobah no go fit dey there alone. This other guy, Fofana, na injury prone player. James, the operation wey he don go, I don't know how far. You understand? So we need a strong backup. At least get us two defenders. Somebody wey go be say they go there for that five and six for that central defense. You understand? Then James dey, Gusto dey. They may come for left wing. This guy again, Cucurella dey try him best. Then he say Chilwell, Chilwell 1-2, he don injure, he don comot. So we need somebody wey be say go support Cucurella for that left wing. Yes. So as it stands now, left back, centre back, and one attacking force wey go pair with Jackson or go dey ahead of Jackson for Jackson to sit down for bench to learn. That's if we dey talk of say the attacking striker wey go dey there, the person wey dey, the force wey go dey there, no be somebody of 2021. At least somebody wey don advance, wey dey like 25 years old, wey get the experience of goal scoring, the boot, e no go miss the boot say they give am. E see you, see net, they give you the pass, e convert am. Na that kind person that we need for that up front to assist this guy or for Jackson to learn from. So between the defense, the attacking midfield, the left full back, you understand, and then one person. And if you fit get us four players, if they fit get us four players, I should be happy for that defense and that left wing back and up front for the attack. Number 9 for the attack. So talking about the number 9, we dey hear some rumors linking Super Eagles of Nigeria striker Victor Osimhen with Chelsea. You as a Chelsea fan, how you go do you for body if Chelsea fit sign Osimhen? You know say Osimhen no be the kind player wey be say they always dey dey for the point, say give am ball to score. If Osimhen dey still dey fall deep, dey come for Chelsea, e go still fumble like the way Jackson dey. We need an attacking goal scoring machine person wey be say stand for there, just watch Diego Costa. E dey give am for head, you know, e dey score. E come for leg o, e carry move, e whip, e dey score. Both left, right and center, the guy dey whip am. So if you dey talk of Osimhen, na my countryman, which person like me, I go like make Osimhen come Chelsea. You understand? But if Osimhen come Chelsea, with wetin our players dey play, wey we never get that killer pass for the midfield, my brother, Osimhen no fit make am like that to score goal. He no fit make am. So unless they wan prove me wrong, say they will give am the supply. They will give am the supply. Say, ah, bro, stand for that particular place, you go dey get am. Somebody like when we say James dey fit, Gusto dey fit, they dey pull that ball. You go dey see Osimhen go dey nod him ball. He go dey score with him leg, he go dey score with him head. So I believe say for now, if Chelsea no fit get these people wey go dey supply am that ball, he no go fit make am for Chelsea. I no go lie you. So make we no go throw away that money. Make we look for another player wey be say, let's say we go fit dey compare am to Osimhen. If you watch, no be by going to buy name of player wey don make name for EPL. We get those kind of player wey be say know wetin dey for EPL to bang that goal up front there. So Chelsea should look down from the Championship to the Premiership. We go fit get that kind of player wey go fit dey score Chelsea goal with the kind of wetin Chelsea dey play. But if they no wan do that one, say they wan buy name of person wey dey reign. Well, if the road clear, say the coast clear, make dem bring Osimhen. Make we give am that chance. Then make the boys dem tell us say yes, Osimhen, we don get a good striker wey be say go dey convert the goal. We go dey give am the supply. E go deliver. That one na wetin me I believe for where Osimhen dey. All right, now, Oga Hope, thank you for your time.